Пу кӱннерде Асхыс посёлокта олған садының пӱдірии пасталыбысты. Сағам чир тоғыстары парча, фундамент салылча. Наа олған сады тузаланысха пазағы чылда сентябрь айда кирілер. Андар 80 пала чӧр турар. Сағам посёлокта ікі олған сады. Пірсі Россияның тимір чоллары акционерлер пірігізінің холында, пірсі муниципальнай пӱдісте. Че олар чонның кирексінізіне толдыразынаң нандырбинчалар. Пӱӱнгі кӱнде пістің Асхыс посёлогында 553 пала саналча 7 часха читіре. А тесте турча 33 пала. Ну, пу садик пӱт парза, мин сағынчам, прай олғаннар садикке чӧрерге пастирлар, тесте пала халбас тіп сағынчам. Олған сады ікі хадылығ пӱдірілер. Анда оолағас-хызыҷахтарға тус иртірҷең уғаа истіг оңдайлар полар. Ойнаҷаң паза азыранҷаң пӧліктер, музыка паза спорт залы, тынанҷаң пӧлік кӧріл парған. Прай ниме СанПиН-нің кирексіністеріне нандырар. Пӱдіріг орындағы культура туразынаң паза пис хадылығ кӧп квартиралығ туранаң хости апарылча. Ырах ниместе тынағ паркы, стадион. Уғаа истіг орын. Олған сады тузаланысха кирілзе, Асхыс посёлокта тес чох иділер. Пӱӱнгі кӱнде пістің Асхыс аймағында тесте садикке кӧп пала турча 1 час чарымнаң 3 час чарымға читіре. Ясельный группалар садикте уғаа кирек килчелер пӱӱнгі кӱнде. Асхыс посёлогында андағ палалар тоже иледе. Олған садында кічіг палалар пӧлиин азар сурығ Асхыс посёлокта, Асхыс паза Пилтір аалларда турча. Че оларның полғанында ла пу кӱннерде олған садтарының пӱдірии парча. Олар тимге соон сӱрістіре сығарыларлар. Анда даа тес кичеегі кӱнде хал парар.